Antayin lang labaw, pare. Amoy game 7 na to, par. Let's go, Denver. Last 4 minutes. Lamang 13. Kainin mo yan. Kainin mo yan, payat na yan. Joker. Pasok mo, Strother. Bah! Magic bunot, pare. Ayop ka, Strother. Ikaw lang pala ang sagot. Yung playing time ni Westbrook, bawasan. Dagdagan yung kay Julian Strother, pare. Nalang basket. Di naman kailangan magmadali na, Joker. Yan, oh. Ang utak talaga ni Joker, par. Sinusunog talaga yung ano. Strother ulit. Pasok mo. Sa ganun lang, ubus oras lang lagi. Gamit lang 24 second shot clock. SGA. Delikado pa rin talaga sa SGA, pare. Timeout ka agad. Go Denver, walang kumbiyansa, pare. Okay siyan. Comeback kid yung mga yan. Sunog oras lang. Yan. Gusto ko yan. Sunog oras. Joker. Ala! Aray ko sa'yo, Joker. Ala! Ano yun, pare? Okay siyan, par. Ilabas si Strother, pinasok si Westbrook. Sana hindi mag-backfire to, pare. Baka magkalat to si Westbrook, ha? Depensa na lang. Check panungkit. Uy! Ang lambot ang tawag. Ang lambot ng pito. Oh, nako. Hindi ko gusto to, pare. Nasa loob pa naman si Westbrook. Okay, nakikita mo, Westbrook, please. Sana hindi ka mapasahan masyado. Uy! Gogi! Turnover na naman. Hamstring pa yata si Gordon. Mag-aala carry ka dyan, par. Pag hamstring yan. GA. J-Dub. 4-3. Rebound. Nice! Okay, kalma lang. Ubos oras lang. Yan, Westbrook. Sikarte mo na, Westbrook. Pasok mo. Bang! Nice one, Westbrook. Ganyan lang, Westbrook, pare. Ala. Bakit wala naman depensa kay SGA? Close out na yan, pare, ha. Kalbo. 4-3. Sablay. Ala! Yung talaga ng OKC, pare. Hindi rin basta-basta. Timeout. Yan, okay yan. Inbound. Nice one. Free throw. Pasok na lang mga free throw, pare. GG na yan. Basic. Doon na lang isang free throw, pare. Dagger na yan, par. Pasok mo. Nice. 10. Tres yan sila. Matik to, tres yan sila. Favorite ni SGA. Rebound. Nice. Foul. Nice. Game 7, pare. Ganda nito, par. Game 7. Kaso home court ng OKC. Wala na, nilabas na yung pinasok na yung Backstreet Boys. GG na. Woo! Tirahin nyo na. Kawawa naman yung mga yan, oh. Nice one. Bobo ka, ikaw pa tumira. Game 7, par. OKC Denver. Parang ang sarap mag-OKC doon. Home court nila. Gandang laban yan, pare. Game 7. GG! Game 7, pare. Let's go, Denver.